Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Hari ini adalah hunting dadakan di hari ini saya berada di alun-alunnya Ciledug nih, Jatiseeng, Desa Jatiseeng, Kecamatan Ciledug kalau nggak salah ya. Kalau salah mohon diralat oleh teman-teman. Dan hari ini saya akan hunting malam bis-bis Cirebonan. Sebetulnya nggak ada schedule sama sekali sih guys, cuma ya kita lihat aja ya kita akan dapat hasil apa enggak. Duduk hunting di sini, cekidot videonya sampai habis. Bis pertama guys yang dilihat adalah ada sahabat Robert Abdi Gusti. Bis pertama guys yang dilihat adalah ada sahabat Robert Abdi Gusti di jam 8 lebih 10 menit ya. Ini mobil Merakan ya guys, cuma saya nggak tahu dari Ciledugnya jam berapa dan dari Meraknya jam berapa. Yang jelas sahabat Robert Abdi Gusti melewati bundaran Jatiseeng Ciledug di jam 8 lebih seperempat menit ya guys. Dia lurus aja tuh ke arah mana sih, lurus itu Ciledug apa? Kalau di Ciawi Gebang, Masjid Nurul Huda ini, Jatiseeng, Ciledug, Cirebon ini kayak semacam alun-alun gitu ya guys. Ada di sini ada bundarannya, ada mamang tukang beca juga yang biasa kalau bus Luragung lewat sini nih berhenti di sini. Nah inilah mamang-mamang yang suka mencari penumpang turun yang mempunyai tempat arah tujuan yang sekiranya perlu menggunakan beca ya. Di sini mamang standby-nya. Seperti itulah guys. Untuk pertama kalinya saya nge-vlog malam di bundaran Jatiseeng Ciledug Cirebon ya, udah masuk Cirebon ini. Melintas guys, Prima Jasa jurusan Bekasi ya, lewat ini Jatiseeng Ciledug di jam setengah 9 malam. Posisinya di sini ramai lancar ya guys, walaupun orangnya nggak kelihatan berkumpul, tapi di sini kendaraannya lalu lalangnya nggak habis-habis. Karena ini adalah suatu penghubung jalan provinsi juga ya kalau nggak salah ya. Di sini penghubung antara Kuningan, Cirebon dan ke arah Jawa kalau nggak salah ya. Kalau nggak salah berarti bener dong. Ya emang gitu sih. Karena bus-bus seperti Citra Adi Lancar jurusan Jogja apa ya, Jogja Purwokerto pun lewatnya sini ya. Ya otomatis emang bener penghubung Kuningan, Cirebon, Jogja ke arah Jawa sana. Inilah keadaan di bundaran Jatiseeng di jam setengah 9 malam ya guys. Prima Jasa lagi guys di jam 9 malam jurusan Bekasi yang terlihat ya. Bus Cirebonannya belum kelihatan lagi nih dari tadi, dari semenjak jam 8 lebih 10 sahabat Robert Abdi Gusti sampai sekarang belum ada lagi nih bus Cirebonan yang terlihat. Ahmawati guys di jam 9 lebih, jam 9 pas ya. Ahmawati guys di jam 9 lebih, jam 9 pas ya. Knalpotnya men. Gila men, knalpotnya itulah kalian yang suka menanyakan, buat teman-teman yang suka menanyakan bus-bus ngoroknya Luragung Group masih ada nggak sih? Ya itulah salah satunya guys yang masih bertahan. Ada Putra Luragung Rahmawati di jam 9 lebih 20 menit lintas Cipeuje dari Lebak Bulus. Jam berapa ya?
Tadi Seroja aja nyerap Kumbang yang gak jalan, berangkat jam setengah 3-an. Di jam 10-an di sini udah belum ada bus yang lewat lagi ya guys. Di sini hawanya udah ngantuk banget saya sebenarnya. Pengen bobo-bobo cantik sebenarnya, cuma kalau mengingat tugas negara tetap harus dilaksanakan vlognya. Dan ini masjid pun udah ditutup pintu gerbangnya di jam setengah 10-an ya. Keadaan juga semakin motor tetap berlalu lalang sih guys. Cuma ya banyak penurunan juga, emang udah malam juga sih. Di jam 9, jam setengah 10-an ya guys, ada Rengganis Kalideres yang lewat di bundaran Jati Seeng, kelas ekonomi jurusan Kalideres Rengganis Setianegara Al Hadapi, berangkat dan lewat di jam 10 kurang 20 menitan ya, melintasi bundaran Jati Seeng Ciledug. Bus yang lewat di jam 10 kurang seperempat guys, ada Pistis Anak Ragot di sini. Inilah biasanya mamang beca, mamang ojek nyamperin. Pistis ini Anak Ragot jembatan besi apa mana ya? Tuh lupaan saya. Pangkalan Asem ya kalau nggak salah. Sini memang kondekturnya mencoba menurunkan barang bawaan di bagasi Pistis Anak Ragot Setianegara Ekonomi jurusan Sindang Lautan, tiba di bundaran Jati Seeng Ciledug di jam 10 kurang 10 menit. Dan langsung kembali menuju Kojengkang ya tentunya, atau lurus ke Ciledug ke arah Kojengkang. Kita lihat ya, doi belok guys ke arah Kojengkang. Dan di jam 10 pas guys, di sini Caraka Propos di jam 10 tiba di bundaran Jati Seeng. Kalau ini udah pasti ke Pulau Ragung ya guys, karena ini poolnya di sana. Berangkatnya pun nanti jam 7 pagi via Cilimus Caraka Propos, tiba di bundaran Jati Seeng jam 10 malam. Dan di jam 10 guys, Satria Jalasena bus Kuningan Jakarta Pulau Gebang kalau nggak salah ya, atau Pulau Mas, baru tiba di jam setengah 11 malam. Tiba di bundaran Jati Seeng dan mobilnya langsung ke arah Kojengkang guys. Satria Jalasena, terlihat bangkunya pada kosong ya sampai sini, karena mayoritas penumpang Sindang Lautan turunnya pada di Cikoje, mungkin Karangsembung. Itulah video singkat hunting saya di bundaran Jati Seeng Ciledug Cirebon ya guys. Mohon maaf bila ada kesalahan, kekurangan, salah ucap maupun salah deskripsi. Dan sampai ketemu lagi di next hunting selanjutnya. Jangan lupa subscribe ya. Thanks.